Ok. Mi rumannan bon tardi. Felis tardi awe tardi un bia mas den otro estudio di e Palabra di Dios. Nos ta ban studia awe Daniel capítulo shete cu ta un tema sumamente importante. Nos ta haci un palabra di oracion. Danki Tata un bia mas pa gracia y misericordia cu bo tene pa cu nos. Danki cu ainda den pleno libertad nos a studia bo Palabra. Na es momento aki, Señor, laga bo Spiritu Santu ta esun ku ta siña, ku ta guia, ku ta usa mi komo instrumento, Señor, i e unda parti ku e grabashon aki yega por hasi su impakto pa trese almanan na bo. Mi ta pidi bo, mi ta yama bo danki, guia nos awor den e studio aki, ku pordon di nos pikanan den nòmber di Hesus. Amen. Ok. Awe tardi nos ta bai studia Daniel capítulo shete cu ta un dje temanan hopi importante anto nos ta ban cana. Dicon Dios a duna Bijbel y inspira? Dicon? Kico ta e rason? Esaki ta un dje rasonnan clave skibi den e Palabra di Dios. Amosnan 3:7 ta bisa, Seguramente e ta konfirmá bo pa nos ta konsiente di di ki tipo Dios nos ta atendé kuné. Un ta un Dios ku ta ataká, un ta un Dios ku ta buska hende pa destruí, sino un Dios ku ta inspirá konfiansa den nos pa nos por hala na dje. Ta un Dios di amor. Anto dikon nos ta bisa asina? Pasobra akinan e ta bisando seguramente, e ta konfirmá bo ku Dios no ta hasi nada, ke men Dios no ta dal niun paso sin ku e revelá su konsehonan sekreto na su sirbidornan, e profetanan. Profetanan di Dios ta portavos di Dios, nan ta haña di Dios, Dios ta revelá na nan, anto nan ta komuniká na e pueblo. Ya, anto e kos importantísimo ta ku Dios ta bisando nos, e ta konfirmá nos, duna nos e garantia ku Dios no ta hasi nada sin ku e revelá su konsehonan sekreto na su sirbidornan, e profetanan. Amos 3:7. Ora nos sigui kana, den un palabra bisá, Beibel e ora ei ta Dios su pensamentunan pa nos. Ya, anto kiko ta pasa? Ora nos komprendé esaki, nos no ta buska manera interpretá Beibel manera hopi hende ta hasi, interpretá Beibel pa satisfasé nan pensamentunan. Ya, pasobra Dios, palabra di Dios ta Dios su pensamentunan pa nos, ta nos mester hala bini na Dios su pensamentunan pa nos. Ta p'esei ta papia di arepentí i kombertí. Pasobra ora e revelá mi mi kondishon, ya, ta pa amor pa saka mi for di e desgrasia di morto eterno. Ta pa mi por bini na dje. Pero nos ta sigui gana. Ora nos sigui analisá, akinan nos ta tuma nota den Isaías 42:9, e ta bisa lo siguiente, Ata aki e promé kosnan ku mi a bisa a kumpli. Dios ta bisa kosnan delantá, si nan kumpli, anto Dios su palabra no ta faya, nan tur ta haña nan kumplimentu. Ta p'esei ta bisa nos, Ata ki e promé kosnan ku mi a bisa a kumpli, awor mi ta bai anunsiá boso kosnan nobo promé ku nan sali na lus. Anto ta hopi importante pa nos por konosé Dios aki personalmente. Ya ta un Dios di amor e ta. Ya un ta un Dios ku ta buska mi pa destruí. Ta un Dios ku ta buska mi pa reskatá, pa lanta, pa apesar kon kaí, kon abou bo ta, e ta buska bo pa lanta. Anto e spiritu ei mester biba den nos. Ya? Isaías nan 46 dies ta bisa lo siguiente. Isaías 46 dies ta bisa, Fo'i kuminsamentu, Señor ta bisa, Fo'i kuminsamentu ya mi ta anunsiá e fin. Ke men di ta un Dios ku no tin nada skondí p'e. Fo'i kuminsamentu ya el a anunsiá e fin. Ke men ta un Dios super, super, sumamente poderoso, magistral nos ta sirbiendo. Ya ta papia, ta papiando ku nos. Fo'i kuminsamentu ya mi ta anunsiá e fin. Mi ta predesí, mi ta predesí. Anunsiá, bisa, adelantá, ya, hopi adelantá kosnan ku no a pasa ainda, ta ami ta esun ku ta bisa, Mi desishon ta irevokabel, mi boluntat ta lei. Dios yuda nos pa su palabranan penetrá den nos, keda den nos. Ya, wak, no tin niun poder riba mundu ku por bai kontra di Dios. Nan ta intentá, pero ta Dios ta keda Dios. Ta p'esei mi ta komprendé dikon den Salmo ta bisa bo, shelu ta mira e plannan, e steusinan ku nan ta traha, e ta hari nan. Niun hende no por destruí Dios, niun hende no por ataká Dios, Dios ta Dios. Ya? Anto e ta sigui bisa, Dios ta papia ku hende na mas ku un manera, pero hende no ta hasi kaso. Ta p'esei nunka no drenta diskushon ku hende ku palabra di Dios. Pasobra e manera ku palabra di Dios, ku Dios ta papia den su palabra, No, mi no tin rason pa bai drenta diskushon ku palabra di Dios. Konosé e palabra, presentá e palabra. Anto kiko Dios ta bisa? E manera ku e ta skibí ta buta mi para ketu. E ta bisa, Dios ta papia ku hende. Dios ta papia ku hende, anto e ta sigui bisa, na mas ku un manera. Dios ta papia ku un hende, no na un na mas ku un manera, anto pero e ta bisa, pero hende no ta hasi kaso. Ke mende Dios ta papia, duna konvishon, alertá, e hende ta mira e kos, pero mi ta sigui dal bai. Konsientemente. Pasobra e manera ku e ta bisando aki, e ta bisando, anto ora nos bai menti mas dilanti, e ta bisa, Atraves di soño i vishon. Ora ku hende kai den soño profundo, ora ku hende ku e ta drumi. E ora ei Dios ta revelá hende su boluntat, ya. Loke hende mester hasi o laga di hasi ta pa ta bira kla kla p'e. Wow! Un tin rason pa mi diskutí ku hende. Papia ku hende den trankilidat, splik'é, sigui. Ta p'esei ora Hesus bin, niun hende por bisa, Señor, mi no tabata sa. Pasobra e manera ku Palabra di Dios ta butá, e ta butá asina kla, e manera ku Dios ta traha ku kada hende personalmente. Ta p'esei kada hende ta responsabel pa su salbashon. Ora nos bai mas dilanti ta bisa, Esaki ta Dios su manera, no hende su manera, sino Dios su manera pa stòp hende di hasi malu. Ke men e malbado, bo malbado ke ta bai ta bai, Dios tin su manera di papia kuné pa stòp e di hasi malu. Abli? E bos ku ta papia na nos konsiensia ta hopi poderoso. E bos ku ta papia na nos konsiensia ta hopi poderoso. Ta p'esei hopi bia mi ta duna un ilustrashon, mira ora un hende ta traha plan pa bai òrta. E ta traha su strategia kon pa e drenta kas di hende pon kompra ku e. Segun ku e ta bai e ta asina aki. Pero dikon bo ta asina ei? Dikon bo ta bai bo ta. Kana drenta ku e kono, pero bo ta bos pasobra tin un bos ta papia ku bo. Bo sa ku bo ta hasiendo malu. Bo sa ku bo ta hasiendo malu to. Ya? Na mi kon den kosnan mi ta aki bo aki no. Mi ta aki. Mi rumannan, komo pueblo di Dios, komo rumannan no, berdaderamente nos mester traha komo rumannan. Tin bia tin strategianan straño ta tuma lugá no, intencionalmente. Ku ta vervelu, ku ta hopi vervelu, pero nunka no bringa, bai serka Dios. Dios ta papia ku kada hende individualmente. Serio, ku nan vervelu, ku nan vervelu, pero nos ta sigui dilanti. Abli? Si, bai serka Dios. Hasi Dios tur kos pa nos. Mira, tin kosnan, mi ta pasando den un kos awor ku un eksperensia no dushi. Pero, no, despues mi ta cont'e personalmente. Mi no ta cont'e den e studio aki. Bai cerca Dios. Ya? Ok. Kico ta pasa? Miles di hende ta kombertí na Dios awe komo konsekuensia di konosé e soño aki. E tema aki ta un gran predikador a prediká e tema aki, el a impaktá mi. M'a fang'e òp, studi'é, mi ta sigui kuné. Pasobra ta un tema sumamente importante, anto bon spliká, bon hinká den otro. Dios ta sigui bisa. Seguramente, nos ta lesa kaba, seguramente Señor no ta hasi nada sin promé revelá na bo pa bo tin un chèns hustu. Amosnan 3:7. E ta bisa revelá su konseho. Realmente, den otro palabra, pa bo tin un chèns hustu. Pasobra Dios ta papia na nos pa nos por haña chèns di kombertí, pa nos por haña chèns di bira. Pasobra Dios no tin plaser den pèrdishon di niun hende. Ya? Dios ke salba hende. Ya? Kiko ta nifiká profesia? Ora nos bai analisá, pa hopi persona nan, profesia ta kualke predikshon di e futuro. Sinembargo, e konsepto profesia atraves di henter e Beibel ta muchu mas amplio. Ya. Profesia ta sirbi pa lo siguiente, promé, ta p'esei profesia ta importante, pa konfirmá e fe di e kreyentenan a medida ku nan ta mira e kumplimentu di e susesonan predisí. Pa keda pa konfirmá, ya, e fe di e kreyentenan. Dikon? E kos ta wòrdu bisá. Añosnan delantá no tin kumplimentu, pero segun ku nan ta kumpli, e ta konfirmá mi fe. E kos loke mi ta kere ta sigur. Anto mi ta sigui adilanti ku firmesa. Ya, no tin duda. Manera awor aki tin kosnan ku ta pasando, pero nos ta poko den prediká e profesianan aki. Nan ta kumpliendo den nos bista, nan tin ku konfirmá, mi rumannan, Hesus ta bai drenta. Dikon? Pasobra e profesia ku a wòrdu bisá añosnan delantá, e ta kumpliendo den nos bista, pa konfirmá nos fe. Ke meni, no duda den bo fe. Ya. Juan dieskuater bintinuebe ta bisa asina aki, I awor mi, mi a bisa boso promé ku esaki sosodé, pa ora ku e sosodé boso por kere. Ke meni Dios ta keda un Dios di amor, ta asina Dios ta. No tin nada pa nos den skuridat. Ya? I awor mi ta bisa boso promé ku esaki sosodé, pa ora ku e sosodé boso por kere. Hesus ta bai bin mundu ta bai kaba? Sí. Den último ora nos ta bibando aki? Sí. Dikon? Profesianan ta kumpliendo den nos bista. Anto esaki ta un dje klavenan, Daniel shete. Ta un dje klavenan ku ta indiká nos ku kos ta bai kaba. Kos ta bai bòltu brua den mundu aki un ora pa otro. Ya, pero nos mester kai den pániko pasobra nos sabi den ken nos a kere. Awendia bo ta hasiendo kosnan ku nan ta trose den bo kaminda brua situashon ku mi a bon ta bon prende ta dikon. Pasobra nos guera no ta kontra ser humano, mi rumannan. Anto tin bia nos ke ataká otro, mi rumannan, mi rumannan, sorry. Nos nos mester keda biba den orashon konstantemente. Tin konan ku ta pasa nos mester bisa, Señor, dikon? Pakiko? Dikon asina ki tata? Dikon? Sigui dilanti. Anto mi a lesa algu den Kaminda na Kristu no, ku ta sumamente importantísimo. Hesus su entersemientu pa hende, no, kon Hesus ta deal ku situashon, mi rumannan, maraviyosamente. Pero ya, nos ta sigui. Di dos, ya, e profesia ta sirbi pa ku e pueblo di Dios no ta drumiendo, sino alerta, vigilando na tur momento. Ya, pero ta parse manera tin un soño awe. Ya, e ta bisa nos den Lukas 21, 31, e ta bisa asina aki. Asina boso tambe, ora boso mira e kosnan aki ta sosodé, sabi ku e Reino di Dios ta serka. Mirando e kos ta sosodiendo, ta konsiente di e realidat ku e Reino di Dios ta serka. Di bèrdat mi ta bisa boso, e generashon aki lo no pasa promé ku tur kos tuma lugá. Tur loke ku Dios a bisa, tur loke ku Dios su Palabra papia, revelá, e generashon aki lo no pasa promé ku tur kos tuma lugá. Sí. Nan ta mir'é. Ta p'esei nos tin ki prediká. Nos tin ki despertá. Ya? E generashon di último ora aki ta hopi ferfelu. Pero apesar di tur e kosnan ei, Señor ta papia meimei dje generashon aki poderosamente. Ya? I Dios ta sigui bisa den Lukas, Shelu i tera lo pasa, ma mi palabranan lo no pasa. Ke men di e loke ku Dios a bisa tin di haña su kumplimentu. Ke men di nos sigui konfia plenamente den Dios su palabra. Ta p'esei nos tin ki pidi Dios konstantemente, Señor, laga bo palabranan bira mi pensamentu. Konsagrá mi, apartá mi den bo kosnan. Nos tur tin lucha, mi rumannan. Pero ta honesto ku bo mes. Dios ta hasié. Ya? Anto Dios ta sigui bisa, Tene kuidou pa boso kurason no ta kargá pa kousa di paranda i buracheria i e preokupashonnan di bida, i e dia ei no bin diripiente riba boso manera un trampa. Dikon? Hopi problema. Nos mundu den gran problema. En bes di hende para ketu pa buska Dios, Nan ta bai tras di lokuranan, kore paranda pa, Ai, un bia mi ta biba tòg. Dal bai. Anto e ta bisa bo tene kuidou, e ta sali bisa bo tene kuidou. Pasobra Dios sabi ku hende ta dal e paso ei. E ta spierta bo, alerta bo, tene kuidou. Pa bo kurason no kara. Anto kiko ta pasa tambe? Mirando e situashon di e tempu kon e ta bayendo, hopi hende ta asina kargá, kansá ku preokupashon di e mundu, lubidando Dios. Asta kreyente ta biba asina preokupá ku sa, pero Dios a bisa nan tòg. Eksakto. Tambe, sí. Biba asina preokupá, asina anshá. Pa situashon di e mundu, bo no por move niun dede di e situashon manera kos ta bai. Simplemente konfiansa den Dios. Ya? Anto Dios ta sigui bisa, Pasobra E lo bin, E ta garantisá no binida di Kristu, E lo bin riba tur esnan ku ta biba riba superfisio di henter mundu. Anto versíkulo 36 ta bis'é masha bunita. E ta bisa asina aki, Ma sea alerta tur ora bai. Kada momentu nan ta alerta, ya, hasiendo orashon. Anto, mi ta lesa despues mi ta komentá. Hasiendo orashon pa boso por tin forsa pa skapa di tur e kosnan aki ku ta bai tuma lugá i pa para dilanti di e Yu di hende. Mi ta ke para ketu na e versíkulo aki. E ta bisa mi pa hasi orashon tur ora bai, hasiendo orashon pa boso por tin forsa. Wak, ora yo, kiko hende ta hasi awe? Nan ta hasiendo orashon nèt kontrali. E problema ta manifestá, tròbel ku nan, ban resa pa pa e gobièrnunan por wòrdu bendishoná, pa nan por wòrdu. Mi rumannan, e kos ku ta pará skibí tin di sosodé. Dios no ta kit'é. Pero loke ku Dios a spera di nos, pa nos por tin forsa pa pasa meimei di e situashon. Pasobra e kos, e palabra di Dios tin ki haña su kumplimentu pa Kristu bini. Ora Hesus tabata na e momentu ku e tin ki bai, a yega e momentu ku e tin ki bai pasa na man di e saduseonan, wòrdu torturá, wòrdu batí, wòrdu matá, Hesus a hala su disipelnan, el a bisa nan kiko ta bai pasa den dje. Pedro a bin dilanti, No, e kos aki lo no pasa ku bo nunka. Hesus di, Bai for di mi, Satanas. Dikon Hesus a reprendé? Pasobra ta diabel papia. Pasobra su pensamentu ta pensamentu humano, no segun Dios. Segun Dios, e kos ta para skibí. Hesus mester pasa pa salbashon bira realidat pa nos. Exacto. Pa, eksakto. Anto ta p'esei ta bisa nos hasi orashon pa nos por tin forsa, mi rumannan. E, e tempu aki no ta normal mas. E tempu wa, no, wa, Beibel ta bisa nos ku nos lucha no ta kontra karni i sanger. Bèrdat. Mi rumannan, ta, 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 ta forsanan, podernan spiritual ta luchando ku nos. Anto nos, hasta naturalesa, mi ruman. Nos ta meimei un situacion, un guera spiritual sumamente fuerte. Pa bon intencion cu bo tin, bo ta move cosnan ta brua den bo bida sin bo bisa dicon. Anto tin bia kico ta pasa? Bo ta busca manera pa ataca hende. Anto mi ta Dios danki cu mi ta experiencia cierto cosnan. Dicon mi ta para keto? Anto mi ta mi ta papia mi cu mi Dios, Señor, kico ta pasando? Dicon? Kico ta e cos? Anto sea humilde semper. Ba numa. Manifestá Spiritu di Cristo. Señor, pordona mi, na mi forsa pa mi sigui enfrentá. Ta asina nos sigui bai, mi ruman. Anto si nos no ta spiritual, nos ta ataká otro humanamente. Nos guera, nos lucha ku poder spiritual. Anto e úniko manera pa nos vense ta ku Cristo. E kos ta fafelu. Tempu aki no ta normal mas. El a bira un tempu sumamente abnormal. Ani maske ku bo tin plaka òf no plaka, diabel ta kue ku nan rap den un momentu. Brua nan. Bo ta lanta ku ku energia pa bai, bo no ta komprondé dikon ta pasa asina aki ku bo. Den orashon nos tin ki biba konstantemente. Dios yuda nos. Anto tin konan bo ta pasa den dje, ta pa bo ku e eksperensia. Bo ku Dios. Pa bo sigui avansá. Pasobra e kos ta bai lòk riba nos di un manera, si nos no kohe eksperensia ku Dios personal, nos ta kue awa. E kos ta lòk ta bai lòk, mi rumannan. Ani esnan ku ta traha na fabor di diabel, nan mes no sa kiko nan ta hasiendo. Asina mes, asina mes. Ta p'esei nos no tin bèk pa evangelio. Ya? Pasobra ora nan bai realisá ku nan tambe a wòrdu gañá, nan por hasi nada, mi rumannan. Diabel ta gaña henter mundu. Dios yuda nos. Dios ta sigui mustra nos. Profesia ta sirbi pa ku e yunan di Dios no tin temor dilanti di e katastrofenan di e último dianan. Su redenshon ta serka. Ha? Naturalesa di nan ta destruí. Bo ta bisa bo. Sinta bon bon asina ke tera ta sagudí i abri, hende ta bai abou. Anto nos mester tin konfiansa den nos Dios. Nos mester tin konfiansa den nos Dios, mi rumannan. Lukas 21, 28 ta bisa, Ma ora ku e kosnan aki kuminsá tuma lugar, hambu, Dios yuda nos pa nos mente bira firme. Ma ora ku e kosnan aki kuminsá tuma lugar, wak ariba i lanta boso kabes, pasobra boso redenshon ta yegando serka. Anto awor ku nos redenshon ta yegando serka, en bes di nos kombertí mas den e kosnan spiritual, ta manera nos kabes ta mas riba oho. Nos ta mas preokupá ku e situashon. Papia di Dios, pero nos kabes ta aki bou nan, ta manera ku no ta bai tòg. Asina mes, nos tin ki pidi forsa pa nos pasa, mi rumannan. Ya, anto e forsa ei solamente Dios por duna nos ei. Punto kuater, Ku e kreyentenan no ta gañá den e último dianan, ta alerta. Mi rumannan, mi ta tocha un punto hopi importante awor aki. Dios tin su pueblo riba kara di tera aki. Dios no ta traha desordená. Dios tin su pueblo ku su evangelio. Hopi ta separá for meimei di nos, bula aki bai a papia nan ku nan. Mi rumannan, apartá dje gruponan ei. Apartá dje gruponan ei, e gruponan ei ta di Dios. Apesar ku ta ku rumannan nan tabata ta ta profetisá pa bini ku profesianan di bla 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 bla. Papia yen kos. Profesia ta alertá bo. Ya, pero e kos ku ta keda, e tambe ta sosodé, sí, pasobra hopi bia nos ta wak un par di un banda so. Meimei di nos tambe profesia ta kumpli. Ha? Rumannan ta bini, yag otro rumannan, hala nan bai kuné. No bai nan tras. Keda aki den pa tur difikultat ku por tin meimei dje pueblo, keda pèrdè. P'esei Hesus a bisa, Esun ku perseverá te na fin lo ta salbá. El a usa e palabra pasobra tin tròbel, tin problema, pero bo mester sa den ken bo a kere determiná pa sigui avansá. Pero nel kontrario nan ta hasi, pam pam plam. Eksakto. Kere den e palabra, fihá den Kristu, den e palabra. Algun ta lanta kuminsá borota, kier sa ku nan ta profeta. Papia masha bunita me, ta bos di diabel. Sorry, e ta duro pa bisa, pero esei ta e realidat. Ya? Ora nos ban sigui analisá, Mateo 24, 4 ta bisa asina aki. 24, 24. Pasobra Cristonan falsu i profetanan falsu lo lamta i lo hasi siñalnan, maravianan grandi pa gaña, si ta posibel, asta elegínan. Ta p'esei, siñal, maravia, milager no ta garantia di salbashon. Hopi hende ta bini, ah, si, pero Dios a sana mi, Dios a... No ta garantia, Dios a por a sana bo, pero no ta garantia di salbashon. Tin miedu na Dios, no? Ya? Profetanan falsu ta lanta, ta hasi siñalnan i maravianan grandi. Anto hopi hende awe ta kore tras señal. Ata tin un bendita ku nan ta predica, ah, si bo tin malesa, bo tin sanashon, hende bla bla bla. Dios yuda nos. Dios yuda nos. I Dios ta yuda nos tambe. Mateo 24, 25 ta bisa, Mira, mi a bisa boso di antemano. Mi a bisa boso di antemano. P'esei, si nan bisa boso, At'é ta den desierto, no sali bai. Òf, At'é ta den e kambernan mas paden, no kere. Ya? Pasobra meskos ku lamper ta bin for di pariba i ta kòrta te pabou, asina binida di e Yu di hende lo ta. Ya? Punto sinku, Pa ki profesia ta sirbi pa edifikashon, eksortashon i konsolashon di e sernan humano en general i di e iglesia en partikular? Ta p'esei nan tur tin ki kana huntu pa konsientisá, despertá iglesia, pa iglesia para firme. Ya? I Dios ta sigui bisa nos. Dios ta sumamente maraviyoso. Promé Korintionan dieskuater, tres ku bintidos ta bisa, Ma esun ku ta profetisá ta papia ku hende pa edifikashon, eksortashon i konsuelo. Asina anto lenga ta ta un siñal, asina anto lenganan ta un siñal, no pa esnan ku ta kere, sino pa e Pa e inkredulonan, ma profesia ta un siñal, no pa inkredulonan, sino pa esnan ku ta kere. Beibel ta papia kla, no? Beibel ta papia kla, mi rumannan. Palabra di Dios sumamente poderoso, sumamente kla, pa hasi nos hendenan firme. Ya? Beibel ta konsistí di vários tipo di bukinan. Klave pa komprondé Beibel ta ta komprondé, diskubrí e tipo di bukinan. Ya, por ehèmpel, tipo di bukinan den Beibel, históriko, Génesis, Reinan, Krónikanan, Samuel, Esdras, parti di Daniel, Nehemías, Huesnan, Josué, Rut, Èster, Echosnan. Ya, Ta Bijbel partinan ku ta papia di históriko. Ya, Bijbel ta dividí. E bukinan di sabiduria ta Job, Proverbionan, Eklesiastés. Poesia, ya ta Salmonan, Kantikanan di Salmonan, Lamentashon, e Profeta Menornan. Kartanan na individuonan, Promé Timoteo, Dos Timoteo, Tito, Filomon, Tres Juan, Profétiko ta. Básicamente den e forma di símbolo ku mester wòrdu interpretá parti di Daniel, Revelashon, Zakaria, Ezekiel. Mi ta yama Dios danki pa e hòmber ku a duna e tema aki. E temanan sumamente kla. Anto nan tin ki sigui kana. Nan tin ki sigui kana. Santiago Jacob, Malakias 3, e ta bisa, Tur bon kos ta bin di Dios. Ken no ta kambia i den ken no ta no tin sombra di variashon. Ke mende ta bisa tur bon kos ta bin di Dios ken no ta kambia i den ken no tin sombra di variashon. Dios ta keda Dios. Ai papa. Ya, Jesucristo ta e mesun Cristo ayera, awe i den eternidad. Dios no ta cambia, Jesus no ta cambia. Anto ora nos a sali for di principio cu nos a cuminsa cana, ora nos mira ta ki tipo Dios nos ta deal cune, mi rumannan nos no tin cai den ansha den panico. Simplemente, Señor, yuda mi pa mi bina constantemente na berdadero arrepentimiento y convertimento. Pasobra Hesus a bini pa salba. E bin pa kondená niun hende. El a bin pa salba. Apesar ku bo ta un peká, e pekador ei, pa shushi dekaí e ta, Hesus a bai Kalvario p'e, Tata ta p'e m'a drama mi sanger, ta p'e m'a spa mi brasanan. No el pekado. Ta p'esei ta guia nos pa nos bini na arepentimiento i kombertimentu. Ya? Si Dios no ta kambia, anto ta ken a kambia e Sabat? Kon esei a tuma lugar? Sumamente importante, anto awor nos tin ke bai den Daniel shete mes mes. Mi rumannan, ora nos ban kana den e tema aki, nos a bin ku un parti dilanti pa hende mira ken ta e Dios ku nos ta deal kuné, ken ta e Dios ku a revelá e kosnan aki, ken ta e Dios ku ta papia. Ya? Anto awor Dios ta bai dal su pasonan pa mustra nos. Eigenlijk e tema aki mester bai den dos parti, pasobra nos no ta bai kaba ku kubriel awe tardi mirando e tempu. Ya? Mi ta kere si Dios no ta kambia, e palabra bisa nos, manera nos a lesa aworate, mi ta bolbe les'é, tur bon kos ta bini di Dios ken no ta kambia, i den ken no tin sombra di variashon. Hesucristo ta e mesun Cristo ayera, awe i eternidat. Anto e ora ei, e pregunta ta bini, manera nos ta bai terminá kuné awe tardi akinan, pasobra e tema ta muchu amplio pa mi bai ku pida so di dje. Otro siman nos ta bai kontinuá amplio den e tema pa kana kab'é. Si Dios no ta kambia, anto ken a kambia e Sabat ku mundu ta bringa kontra di dje? Anto un bek i mundu ta bai wòrdu di shòk dor di e poderosonan ku ta bai para na e Sabat ku e lei dominikal. Un ta problema ekonómiko tin no. Ta un guera spiritual. Adorashon e mundu aki ta bai stòp na dje. Anto ku ta dis aki? Nan ta bai obligá mundu hende pa sigui sierto direkshon. Si bo no siguié, bo no por kumpra, bo no por bende. E poder ta bai kabe religiosamente, adorashon. Pero e poderosonan no. Nan no sa ku e guera no ta entre nan, ke ta un guera spiritual e ta? Nan ta konsiente? Mayoria dje poderosonan ei Ya, nan ta den sierto gradonan ku nan tin kontakto ku Lucifer. Sí. Nan ta gañá pa Lucifer. E loke ku ta trese lus, klaridat na hende, ta e mensahe ku nos tin aki. Ta p'esei nos mester prediká apesar kuantu menasa por bin riba nos, apesar ku nos tin ki muri, nos tin ki predik'é anke morto bin, pasobra morto ta ganashi. Pa esun ku ta stima Dios. Pasobra e loke ku ta trese lus, bo palabra ta un lampi pa mi pianan i un lus riba mi kaminda. Ke men di, miéntras ku nan no e palabra no yega na nan, mi ruman, nan ta keda den skuridat. Dios ta papia diferente manera pa trese nan na lus. Dios ta permití su obranan ba den kas di hendenan pa aklará nan. Ta p'esei tin kolputornan ta move. Awor ki teknologia avansá, mensahenan ta yega den tur forma serka hende. Anto Dios ta yega serka nan pa trese klaridat, pa nan apartá. Pero tin di nan ta apartá. Manera den e tema di ku ta bai sigui aki, mi ta bai splika un kos hopi importante. Tin sierto desishon ku hende ta tuma, no? Wak, ta un desishon hopi ferfelu. E poder ku ta bai kontra, determiná pa bai kontra di Dios, no? Diabel ta usa hende pa evangelisá p'e, pa lastra mundu na destrukshon. Pero promé ku mi determiná pa bai di akuerdo ku e poder di diabel, pa mi haña e trono i e poder ei, Mi tin un lucha personalmente entre ami ku Dios. Mi ta bai splika eto dikon despues. Dikon? Pasobra e hende ei e tin ki determiná pa legumai e bos di Dios ei, pa bai na e bos di Lucifer, pasobra e tin ki bai traha kontra di Dios. Anto Dios su presensia te na nan ora e desishon ei tin ki bai kai. Pasobra e Spiritu di Dios, Dios a bin pa salba e hende. Anto e hende tin ki bai kontra di su konsenshi, kompletamente determiná pa bai na e bos di diabel ei numa. Ta un lucha hopi fuerte tin. Ta p'esei tin sierto palabra ku nan ta bisa, mi no ta bisa awoki. Ta ora tal kos sosodé, pasobra ta un lucha tin aden. Un ta ken ku ta por sinti nan. Na, sí, pero sea salvacion eterno o perdicion. Pasobra Spiritu di Dios ta ei. Anto dikon mi ta mi ta keda para, keda para? Mi rumannan di mi a sabi si, pero Dios, mi rumannan no tin nada ku por stroba Dios yega. Loke ku diablo ora Hesus ta ta kana no, ora Hesus ta yega, diablo di, ba bin pa stroba kaba. Ora e presensia di Dios yega no, ta presensia di Dios a yega no, pasobra el a bin pa reskatá, pa salba. Dios yuda nos. Dios yuda nos. Nos tin un evangelio sumamente poderoso, pero tin kosnan ku ta pasa, pero keda ku bo bista riba. Humanamente hende por buska pa, pero keda ku bo bista riba, mi hermano. Avansá. Dios yuda nos. Dios bendishoná nos awe tardi. Nos ta sera akinan ku e tema aki awe tardi. Otro siman nos ta kontinuá drenta e tema Ken a kambia e Sabat? Pasobra Hesus ta Señor di Sabat. Si Hesus ta Señor di Sabat, imposibel ku e por a benta Sabat afó. Pasobra e ta Señor di Sabat. Anto e palabra mester papia hopi kla ku nos. Anto hopi hende ta bringando kontra e Sabat, e di shete dia, ankrando na un dia ku bíblikamente no ta skibí, no ta aprobá. Pero nos tin ki papia, pasobra si nos no papia, nan no ta bini na klaridat. Pero Dios ta sigui papia. Dios bendishoná nos awe tardi. Nos ta resa. Tata, santifiká i glorifiká ta bo santu nòmber. Un bia mas, Señor, danki pa bo grasia, bo miserikòrdia ku bo tini ku nos. Danki, Señor, pa e tema aki ku a wòrdu grabá awe tardi, e manera ku bo a presentá esaki. Laga esaki sigui su kurso, Señor, pa konsientisá otronan pa por hala nan na bo tambe. Tata Santu, protehá nos, Señor, komo bo sirbidornan ku bo ta usa, sirbidor i sirbidoranan, pa asina, Tata, bo por keda usa nos, Señor, pa sigui despertá otronan. Keda ku nos, Señor, i danki, Señor, pa Izzy ku su programa di grabashon, Señor, ku ta hasiendo un tremendo trabou. Sigui bo bendishon'el grandemente, prosperá esaki, Señor, pa e esaki, Señor, por sigui hasi e trabou ku e tin di hasi pa honra i gloria di bo santu nòmber. Mi ta roga bo awe tardi, mi ta yama bo danki ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Dios bendishoná nos. Su pas deskansá riba nos.